«Буряад дуунуудай баялиг» гэһэн арадай дуунай мүрысөөндэ һургуулиин үхибүүдһээ эхилээд үндэр наһатайшуул болотор арадай аялгануудые хандюурдаба. Хабаадагшадынь элдэб наһанай байгаа. Гадна залуу дуушадай заримань жэл тухайл арадай дуунда һуража эхилжэ байһанууд. Ехэ дуратайб дуулаха. Би свободное времядэ гэртээ дууланаб. Эжымни Тоонхоной аймагай, Хужир нютагай, абамни Захааминай, Нурта тоонто. Томо болоод хэн болохоо һананабши? Би һананаб дуушан болохо, «Байгал» театрта хүдэлхэ һананаб. 33 хүн хабаадалсаа. Тиигээд энэмнай ганса манай Ивалгын аймагай бэшэ болошоо, айлшад олон ерэшэбэ. Тиигээд лэ бүгэдыень угтаад лэ дуулуулаал даа. Ехэ урданай дуунуудые жюримнай ехэ сэгнэлтэ үгөө. Ямар арай үнинэй, нэгэшье дуулагдаагүй дуунуудые дуулажа байгаа. Тиигээд ехэ уяраабди, иимэ хүнүүд олоороо иигээд ерээд, түрүүшынхиеэ хэбэбди энэ арадай дуун тухай. Тиигээд Дашдаржахаймнай лэ өөрөө арадай дуушан ха юм даа. Багша. Тиигээд аман зохёолой бүлгэмүүдые олон бии болгоһон манай Буряад уласада. Тиигээд лэ Ивалгын нютагтаа. Тиигээд өөрынь хоолой, өөрын маягтай. Хэн ямаршье ондоо хүнэй хоолойдо адли бэшэ. Дашдаржахаймнай дуулажа байна гээд лэ. Тиигээд мүнөө 90 наһатай болохо байгаа лэ, ну, юун ябашаба гээшэб даа. Тиигээд ябашаһан хойнонь бидэ хоёр дурасхаалай үдэшэнүүдые хээ һэмди. Тиигээд Хубисхал нютагтань, юун, гудамжа Дашдаржа Базаровай нэрэмжэтэ. Тиигээд үшөө нэгэ үдэшэ, тиигээд лэ тэрэ гурбадахи үдэшэндөө иимэ мүрысөөн хэе гээд. Тус арадай дуунай мүрысөө Ивалгын аймаг эмхидхэбэ. Урда жэлнүүдтэ гансал аймагай бэлигтэй дуушад хабаададаг һаа, мүнөө бусад аймагуудһаа болон Улаан-Үдэ хотоһоо дуушад ерээ. Эндэмнай хадаа 10 наһатайһаа 82-той болотор хүн зон ерэжэ хабаадаба гээшэ. Үхибүүд, һургуулиин үхибүүдээ абаад лэ, пенсионернүүд гээд хэлэе, ерэжэ хабаадаа. Тиигээд би мүнөө хэлэхэ байнаб, энэ мүрысөөгөө үнгэргэхэдөө яһала дууладаг залуушуул байна гэжэ хэлэхэ байнаб. Тиигээд дуулахадаа юун гэжэ дуулажа байһанаа һайн бэлигтэй дуушад байна ха юм даа. Тиихэдээ тэрэнэй юун тухай дуулажа байһан удхыень ойлгохо хэрэгтэй. Тиигээд зарим хаража һуухада удхыень ойлгоогүй гэжэ һанахаар байна. Тиигээд лэ би мүнөө харин хэлэжэ байнаб, багшанартань юун тухай дуулажа байһан удхыень ойлгуулха хэрэгтэй гэжэ. Тиигээд лэ энэ Улаан Бургааһатнай иигээд лэ саашадаа иигээд лэ арадайнгаа дуунуудые дуулажа байхадаа буряад хэлэеэ алдахагүй гэжэ һананаб. Гадна тус мүрысөөн арадтаа «Алтан гургалдай» гээд алдаршаһан Оросой соёлой габьяата хүдэлмэрилэгшэ Даша-Доржо Базаровай мүнхэ дурасхаалда зорюулагдаа. Творчество Даши-Доржо Бальжинимаевича живёт, продолжает жить. Сегодня первый концерт конкурса «Концерт», да, и зададим сегодня такой хороший тон, чтобы всё это продолжалось и делалось. Даша-Доржо Бальжинимаевич 1936 ондо Ивалгын аймагай Хубисхал нютагта түрэһэн намтартай. Бага наһанһаа арадай дуунда дуратай, бусадһаа онсо хоолойтой байһан. Хүгжэмэй училищи дүүргэһэнэйнгээ удаа тэрэ гүрэнэй дуу хатарай «Байгал» ансамблиин зүжэгшэн боложо, Москва хотодо буряадай уран зохёолой болон соёлой хоёрдохи декадада хабаадаһан байна. Тэрэнэй хажууда оперын дуушан Дугаржаб Дашиев, Чимита Шанюшкина, Клавдия Шулунова, Будаханда Дашиева болон бусад мэдээжэ дуушад зохёохы ажалаа эхилһэн юм. Теэд зүжэгшэнэй бэлигтэй хамта багшын бэлиг һэриһэн юм. Тиигэжэ саашадаа хэдэн ансамбльнуудые байгуулжа, үхибүүдые дуу хатарта һургадаг, шүлэг бэшэдэг, хүгжэм зохёодог байһан. Тэрэ Валентина Гэрэловна нүхэртэеэ хамта дүрбэн уринэрые үндылбэ. Энэ хүндэ үхибүүдээр хүдөө бэрхэ, 42 үхибүүд класстань байһан байха, тиигээд энэһээнь хуу хүбүүдүүд басагад үсөөһэн байһан байгаа. Тиигээд тэдэнэй хуу дуушан болоо, мэргэжэл һайнтайнууд болоо. Тиигээд мүнөө энэ Буряад ФМ-дэ ерэжэ байжа хуу хабаадалсаһан байна. Тиигээд эндэ хүдэлжэ байхадамнай хэлээ: «Ши коммунист байнаш, райком партии туудаад, — хэлээ, — энэ КУСОТО буряад нютагта, буряад зонуудта музыкальна һургуули нээ гэжэ. Тэндэ һургуули нээбэ гээшэ. Тиигээд музыкальна һургуули тэндэ нээгээд, Кусоодто минии гэр үгэбэ. Хооһон гэр үгөөд, хэлээ: «За, эндэ твоё помещение, начинай работать». Тиигээд от нуля яагаа, бүхы юумэ суглуулаад лэ, нэгэ правагүй байһан байгаа, тиигээд праваагаа һүүлдэнь, праваагүйгээр лэ Запорожец соо машинаараа лэ Улаан-Үдэһөө лэ бүхы юумэ шэрэжэ, бүхы оборудование шэрэжэ, музыкальна һургуули бии болгоод, тэрэнээ образцовая школа среди республики, семинар провели там. Тиигээд баһал тэндэһээ Ивалгаяа уригдажа, Ивалга нютагай өөрөө байһан байна, эсэгэнь Ивалгын, эжынь Мухар-Шэбэрэй. Тиигээд тэндээ эндэ баһа ехэ хүдэлжэ, олон юутэй, музыкальна школа нээгты гээд лэ Ивалгынгаа һургуулида, Ивалгада баһал музыкальна школань аминдаа тиимэ юун үгы байһан байгаа, һургуули, клуб соогоо нэгэ комната, хоёр хэды комната занималжа байгаа лэ даа. Тиигээд тэндээ хүдэлжэ эхилээд. Би абатаяа олон жэл ябаһанби, тиигээд хараһанби, ажалынь хүндэ байһан. Тиигээд иигэжэ ябаад, олон ансамбльнуудые зохёожо, олон хүүгэдүүдые һургажа, тиигэжэ дээшээ боложо ябадаг байгаа. Тиигээд хэһэн ажалынь олон. Тиигээд һанаха юумэниинь олон. Тиигээд бидэнээ иигээд хуу һургадаг байгаа буряад хэлэндэ. Тиигээд буряадаа дээшэнь үргэжэ, арадай юунүүдээ мартангүйгээр дээшэнь яажа ябажа байдаг байгаа. Тиигээд мүнөө иигээд харахадамни, иигэжэ иимэ найр юумэ хэжэ байхада, конкурс юумэ хэжэ байхада, абымнай ажал харагдажа байна лэ даа. Би энэ арадай дуугаа зааханһаа, энэ һургуулида байха зуураа дуулажа эхилээ һэм би. Тиигээд лэ ехэ арадай дууда дуратайб, һургуулида хорто дуулаа һэм би, солистаар ябаа һэм би. Тиигээд мүнөө болохо зуураа би өөрөө хатарай багшаб. Тиигээд энэ арадай дууда ехэ дуратай, тиигээд энэ һайхан Дашидоржо Бальжинимаевичай энэ юундэ би хабаадалсаад, энэ ехэ баяртай байнаб. Эжы абаһаа жэшээ абадагби. И би... Та болоо зүжэгшэн болохонь. Тиимэ. Бэлигтэйхэн бүлын үхибүүд аша зээнэрынь, эжы абынгаа бэлигынь дууряажа, соёл урлалай, багшын ажалай замаар ябана. Тиимэһээ бэлигтэй арадай дуушан, Оросой соёлой габьяата хүдэлмэрилэгшэ ябаһан Дашидоржо Базаровһаа жэшээ абажа, бэлигтэй арадай дуушад лэ болохонь болтогой.